Sa ni bula, ni bula. Vinaka na sema mai. Ni bula, ni bula. Ia, dou bula, dou bula, dou bula mai Sigatoka. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua, na siga Vakarauwai, na vula o Okosita, na ika21 ni siga. Ena oti qo na 5 ena 11 na miniti mai Viti. Vakabula sara tiko yatu vei kemuni taucoko na veiwekani ni sema tiko mai ena matayavu ni levu. Da vakavinavinaka tiko na nodratou sere, matasere na Vagadrokadroka ni Saqani. Ena sere totoka da rogoca tiko na Liwavi Au na Tokalau. Kila ni vuqa sara vei kemuni dou rogoca na sere kea, Liwavi Au na Tokalau, e vakavuna na nunumi, e? Nunumi koro, lelevu na dau veitaratara mai na tukuna, isa, au nanuma sara ga na gauna ni sere voli ena gauna ni vatawase mai Kadavu. Vakabula sara tiko atu vakalevu vei kemuni taucoko, na vanua yava ga mo sema tiko mai ke, mai Amerika, mai Niusiladi, Ositerelia, mai Japani. Vei kemudou tale ga na veiwekani mai na Tokalau e loma, mo dou sema tiko mai na ivatavata ka. Vakabula tale tiko ga vei kedra mai Igiladi, mai Iurope, mai Canada. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kedra na luve i Kadavu kei na luve i Viti mo dou sema tiko mai ena veimacawa ena noda gauna ni sota kei na noda gauna ni veitalanoa. Ena loma ni vula kea, da sa gagadi tiko na veitikina taucoko e Kadavu. Na ciwa na kena veitikina, na gauna kea au via taura mo vakatulou, tiko e yatu ena veidela ni yavu tabu taucoko mai na noqu vanua, mai Nacolase, mai Kadavu, nuitakina ni rogo vinaka tiko e yatu na voqa livaliva ni veitalanoa kea mai na yanuyanu Hawaii. Au vakabula sara tiko yatu vei kemu taucoko. Ia na siga vinaka ni levu, au marautaka kina sara ni mai dua na noda vulagi ena mai tiko na keda maliwa. Dua na noda vulagi taukei, vulagi dokai. Au marautaka kina sara ni gole tiko mai o koya ena koro o Namara, ena tikina o Sanima, ena noda tu yasana vakaturaga o Kadavu, e gole tale tiko ga mai kea na yavusa o Naisogoika. Da vakavinavinaka sara ni solia mai kea na nona gauna ni levu meda mai veitalanoa. Meda sa na vakabula sara mada vua na turaga talatala qase vakacegu o Pauliasi Mateboto Vatanitawake. Mo bula vinaka turaga talatala. Bula vinaka, bula vinaka na marama qaravi nomu itutu vakadokita, vinaka vakalevu na taura tiko mai na gauna vinaka. Au sa marautaka kina niu sa mai vakaitavi tiko ena mataka vinaka levu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Au vakavinavinaka sara vakalevu ena nomu itegi, Wesley. Vinaka vakalevu sara, Wesley, na nomu semati tutu mai, me keirau mai veitalanoa vata ena mataka levu. Au kila ni na levu sara na italanoa vivinaka eda na mai rogoca ena mataka kea. Ia me tekivuna ga na nodaru veitalanoa, talatala qase vakacegu. Rawa beka ga ni o vakamacalataki kemu mada vei keda, na nomu koro, na nomu koro ni vasu kei na vanua o susu mai ke. Vinaka vakalevu. Na koro ga mai Naisogoika sa tiko ga, vasu tale ga i Namara. A toka ga mai na dela ni yavu mai Namara. Na noqu lewe ni vale tale ga mai Namara, noqu radini. Sa mai cegu kina, sa yabaki 50, 80. Ia sa ono na luvei Keiruka, qase duadua na tagane ka se vakatawa tiko, kei na lewe lima. Qase duadua ka sa qai se luvena tiko na Manasa, ke sa mai tiko vakavinaka, sa sema tiko yani ke na isema ni qilavo. Ia na dua na ira vakamacalataki ga na ira baleta na yaca ka tiko vei au, Mateboto. Ka na yaca ka e kau mai na Bukelevu. Na ilo vaka na Mateboto. Na vosa mai na Bukelevu, na vosa tale ga na yasayasa vaka-Ra. Mateboto tiko waki. Na yasayasa vaka-Ra vakaba, tiko tale ga na Mateboto. Ia na kena ibalebale vakabau, matewale. Kena ibalebale noqu bula, me kua ni matewale, me mate yaga. Na ikoro kei noqu bula i vuravura, meu sa vakayagataki vakavinaka na cakacaka vakaitalatala, me yacova ka sa koro vakacegu na 2000. Au se lako tu ga ka na cakacaka ni dau veiqaravi vole vakaitalatala, 20 tale na yabaki. Kena ibalebale, sa toso tu ga na cakacaka ni veiqaravi. Na yacova ga na gauna sa kacivi kina. Ia. Tutu levu. Tutu levu. Tutu levu, o, tata, ia. Noqu tata, Iliasa Matanitawake. I kia se qasenivuli kai talatala. Ma se qasenivuli taumada. A qai talatala sa qai taura ruarua. 1930. Sa lesi ki Tokatoka. Taura na itutu vakatalatala, qasenivuli. Lesi ki Muani, talatala, qasenivuli. Lesi Matanagata, Vatukoula, talatala, qasenivuli. Lesi ki Bau, talatala, qasenivuli. I ke duadua e se taura toka na record cai, na qase. Ia sa mani vakamuria tu mai na nona cakacaka ni veiqaravi. Me yacova, me sa se lako tu ga ka na cakacaka vakaitalatala. Isa, sa dua na talanoa rogorogo vinaka mai wasea tiko vei kemuni levu. Ni o sa yabaki 91 na gauna kea. Ia o se veiqaravi vole tu ga. Sa totoka sara ga. O tu na teitei. Lako tu ga na cakacaka noqu itavi ki Suva. Dau veiqaravi vole. Vole, vole, vole lotu, Centenary. Moniti Vukelulu, Vakaraubuka lai mosimosi tiko, Centenary. Lako tu ga na cakacaka. Ni taratara i valenivolavola vua na qase levu ni valelevu. A lako tu ga me vakei tu e dua na domo ni vakasala ni lotu Wesele e Viti kei lotu vanua ga. A veitaratara tiko kei ratou mai valenivolavola. Se tu na yaga. Tu na yaga. Sa totoka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea tiko mai na italanoa me baleti nomu tubutubu turaga, o Iliesa vata ni Tawake. Au kila ni lelevu dra vakabula tiko mai ka, edra kilai nomu tata vinaka. Dina. Vinaka. Sa rawa ni tukuna mada mai na yabaki yava sara mada o sucu ke? Au sucu o yau na ika19 ni siga, vula o Janueri, na yabaki 1930. Ia, na yabaki ka tu mai, me vakananumi kina na ika92 ni noqu yabaki, na vula o Janueri, 19 Janueri, na 1930 sucu ke. Da vakananumi vinaka, toso ga na cakacaka. Na Kalou e solia tiko na bula vinaka, vaka ke da kila ni tu na noda yaga, da vuavuai, e vakabalavutaki na noda bula. Dina, levu na italatala sa mai mate koso tiko. Ia, sa vakaduidui tu na isolisoli ni Kalou vei keda, na yabaki ni noda bula, ke bula balavu, ke bula lekaleka. Ia, na bula balavu sa vakaraitaki tiko na kena iVola Tabu. Sa tiko ena Vosa Vakaibalebale, wase 10, tikina e 27. Tukuna tiko vaka, na rerevaki Jiova ena vakabalavutaki kina na nomu siga. Kena ibalebale me donu ga vei cake na noda vakayacora na rerevaki Jiova, ka tala ni Vola Tabu, se koya na cata na ca, cei ga na muria tu na noda bula balavu. Ia, eso na itukutuku lekaleka baleta na bula. Sa vinaka, vinaka. Rawa ni vakamacalataka kina mada na koronivuli yava mada o ma vuli ke, na nomu se cauravou lailai. Au lai talatala tu ga na i Bau na noqu qase. Tiko na italatala valagi mai cake, na ikasakasa ke tiko e Bau. Au vuli mai Bau, mani rawata mai kina na noqu, na veitarogi mai Bau, niu pasi mai ke Lelean. Au mai tekivu, sa qai tekivu me toki mai o Lelean mai Turaki, me toki mai Davuilevu. Au sa donuya tale ga meu lako yani. Lai yabaki tolu noqu tiko e Lelean. Yabaki tolu noqu tiko e Lelean, vuli, au se vuli vata kei Paula Sotutu, o Tabuya, era mai Tili mai Kadavu. Ia, ko na cei, o ra mai tolu na yabaki, sa gole sara na Bible school. Tolu tale na yabaki na koronivuli vuli talatala, ciwa taucoko na yabaki na noqu vuli tiko mai Davuilevu. Me se tu ga, se cucuqu tu na tobu ni wai, se bera na wai mai Davuilevu. Kei na Lelean, me dou lai vuli, lai cuqu ga i Wailevu na Rewa River. Sa dina. Ia. Vinaka. Sa dina. Kena ibalebale mo sa kila vinaka sara toka ga na qalo, e? Na nomu lai cucuqu toka i wai. Ka, ia, sa matau sa tu ga na qalo. Me dou lai vakavulici na qalo. Me tekivu mai na Davuilevu, lako sara i Sakadua. Nausori. Oi. Dou lako sara, me sa vakavulici sara tu ga na qalo. Ia. O yau se donuya tale ga ni se talatala tiko mai Tokatoka noqu qase, qasenivuli talatala mai Tokatoka. Gauna cei au sa kila me se lako tu ga na wavu toso. Se bera na wavu i Nausori. Me dou vodo mai na wavu toso, lako e Sakadua, i Delakusa. Va na lori vodo mai, ke ka wawa tu e Sakadua, lako tale mai. Sa lailai na lori na motoka. Vatu cei. Dua na wasitila levu me dodo tu mai na post office Nausori, dodo yani vacei Delakusa. Qai maroroya tiko na wavu toso. Au se vakila, se baki walu, baki ono, sa vodo tiko na wavu toso. Cei dua na gauna cei. Sa totoka sara ga. Rawa ni wasea mada ga mai, vakanava tu mada na kakana mo dou kania. Na gauna o se cauravou lailai kina mo dou vuli tiko mai Lelean. Mo dou kana yava tu mada. Oi, ia, na kakana ga sa kila tu na tini ni moli, e? Na kana tavioka. Na cei sa tiko na kakana sara tu ga na gauna cei. Me sa vosota tu ga, so na gauna tavioka vinaka, so na gauna tavioka drala. Ia, me sa vosota tu ga na bula na mai Davuilevu. Me dau koya, me dau lako ina Wailevu, me dau lai nunu kai. Wasewase tu ke me ra lai nunu kai, me jai lava tu ni tavioka. Cei na kakana me kania tu mai Lelean na gauna ka cei. Dua na gauna dredre. Kena tekivu me toki mai ki Davuilevu. Dua veimama na siga na cakacaka, veimama na vuli. Lako na teitei, e se qai tauyavu na koronivuli mai Davuilevu. Lako vata tu ga, ko qai tara na veivale me tara na bose, tara tu ga na vale vakaviti. Lalaga bitu. Se tokoni, gauna ga sa dua tani sara na gauna. Ia, vosa tiko na gauna sa kora. Ia. Sa. Sa totoka sara ga, totoka vakaoti na vakakorakora na nomu italanoa ni veimama na siga na vuli, veimama na siga na cakacaka. Dua na tamani cakacaka levu dou tiko, e? Ia. Siga i tauyavu, e? Lakolako sa qai, lakolako sa qai taucoko mai, sa qai lako vinaka na vuli. A qai tara mai so na vale simede. E kemi se tekivu na vale vakaviti, na vale lalaga bitu. Sa totoka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea tiko mai, vei kedra na gone, na gone ni Levu, dra sa donuya na vale kacu, vale simede, na nomu tubu cake mai se vale lalaga bitu. Isa. Dua na bolebole levu. Dina sara ga. Lako vakalevu. Me dou toki mai na gauna cei, ni lako mai Suva. Na sa levu laqere, so vei kemuni vakaivava, so i Mino. Ni cakacaka tu na taubale. Kuvu ni soso. Taubale mai Davuilevu ki Suva. Dau lai caka na concert na town hall mai Suva. Me lako na taubale. Kei vodo tu. Sa lako na taubale, me dau lai. A cei se gauna, me vaqarai na ilavo baleta na koronivuli. Dau vaka tu kece. Sa dina. Kena qasenivuli, o Donnelly, Mister Donnelly. Mister Donnelly. Oi. Vakavinaka mada na nomu vulica na vosa vavalagi. Baleta ni dra levu na nomutou qasenivuli, dra qasenivuli mai Niusiladi, e? So dra lako mai Igiladi. Vakavinaka mada na dredre mo sotava mai na vosa vakadavu, te vosa vakabau, me mo vosa vavalagi. Ia. Ia, sa vavalagi me vaka, a bau mataqali levu tu, so sa bau rawa tu. Ia sa me vaka na gauna ga sa lako vinaka sara. Gauna vei sa lako vaka tu ga levu na vosa vaka, lesoni ga vakaviti. A bau lesoni vinaka na vosa vavalagi. Me dau tale tikina vakalevu so na gauna me da se madua, da tukuna me tukuna me da talanoa. Me sa vosa tu ga vavalagi na ka qasenivuli. Keda kena vo sa vakarorogo tu ga. Ni na vaka na gauna ya sa vosa mai na gone vuli vakavalagi, qasenivuli vakavalagi. Ke mai na gauna cei me ra se vosa tu ga mai vakavalagi na qasenivuli, da vakarorogo tu mada ga ni kena. A bau a toso tu na Igilisi na gauna cei. A check ia toka. Vinaka, vinaka. E, vei kedatou mai Kadavu na English e rawarawa tu ga vei kedatou, e? Sa English mai, dou English atu. Ia. Kai, Niusiladi lailai. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Isa. Marautaka kina sara nomu wasea toka mai na nomu ere ni vuli, e Davuilevu. Vaka mada, rawa ni talanoataka kina mada na nomu ilesilesi ni sa taura nomu ivola. Mo sa lai talatala. Rawa ni tukuna mada mai so na vanua o ma lesi ke? O, na imatai sara ga mai Bukuya, Magodro. Bukuya, Magodro, ena 1950. Na da gaca na yabaki ni noqu bula, 22, 23. Au se na gone sara ga, mi dodonu meu lesu vakaitalatala, baleta ni sa italatala tiko noqu qase, lewe ni vosa ko Viti. Au sa mani kau tu ga niu se na gone. Ia lako i Bukuya, era sotava so na dredre, niu se cauravou. Vodo ose tu. Tekivu mai Ba, lako i Balevuto, lako na kena dela i Vaturusu, siro sobu i Nadrugu, taubale tu me yaco sara i Bukuya. Na gauna ga sa lako tu na motoka, sa levu me lako ina vala, lako cake me yaco sara i Bukuya. A ra vakamotoka. Ia i mada, a bau dua na gauna dredre ka cei na ilesilesi mai Bukuya. Koro mai Bukuya, sa qai gole ki Yasau i Rara. Sa qai lai sucu ke na nodrau imatai ni ulumatua ni yagone. O Sailasa ia ka se tamai Manasa tiko. O ra cei lako sara i Vitogo, na yasayasa vakaratu e cei. Sa na buri ai tu. Ia. A cei vica na vanua sa vakaratu. Totoya. Totoya. O ra mai Totoya, gole sara mai Deuba. Mai Deuba, gole tale i Naceva. Mai Nakasaleka, gole mai Tavua. Gole sara mai Kalabu, lai talatala qase sara i Savusavu. Mai vakacegu tiko na Tokadravu ni sa vakacakira toka noqu vakacegu me rua na. Mai na 2000 na yabaki. Ia. Ka vei na veivanua eso sa bau veisau. Sa totoka, totoka na vanua o gole kina. Lelevu nodra vakabula sara tiko mai ka vei kemu turaga talatala qase vakacegu na nodra marautaka kina na nomu veiqaravi tu ena veivanua taucoko o gole kina. O solia tu nomu yalodina. Vakavinavinaka tale ga vei nomu tunau, vei nodratou na luvemu, na nodratou dau tokoni iko na nomu veiqaravi valotu, e? Rawa ni wasea mada e dua na vanua o ma gole ke, na yava mada eso na bolebole o dau sotava. Na dredre. Ia na o sivi cake mai Bukuya, na imatai ni noqu ilesilesi me vaka ni se lako ke vakacauravou, e levu toka na sakasaka, e. Ni se cauravou gone tu. Ia sa kora cai, sa qai yacova na gauna meu sa vakawati ke. Sa mani, na dredre ga, dodonu beka me ma dua na radini mai Bukuya. Ia sa mani, ni lewa toka na qase, lewa tu na qase na gauna cai. E vau, me kua mada ni dua na matua mai Bukuya, me sa qalo ga ni ko na mara. Turi ni oti ni toga vakaveiwekani, e. Ia ni sa kere mai Bukuya, e vakamau tale ki Bukuya. Vakamau tale ni keirau ga na qase, talatala qase tiko na droga na wale. Ia, a cei dua toka na dredre, ka cei dua toka na yavavala. Lai vuli sere. So toka sa tini vakaleqa tu na vuli sere. Ia, ni baleta ni a cei na dredre. E yacova na gauna sa lesi kei, sa koro mai Bukuya. A qai gole ki Savirara. Mai cei sa qai lai vinaka na bula, sa qai toka mai na gone, sa isolisoli ni Kalou. Tiko mai Bukuya se bera ni rawa, baleta ni sa sotava tu na dredre. A qai lako e Savirara, sa qai tu na vakacegu. Sa qai dua mai na gone tagane kei na ulumatua e duadua ga. O Sailasa, ka se vakatawa kia. Sa mai vuli talatala. Dua na luvena sa tu ga na mai Veiuto, a tovolea tiko na nona Doctor of Divinity, a tiko ga Manasa, a vunivola tiko vei matalotu vaKarisito e Viti, a sa muria tiko mai na gone na we ni lakolako ni vuvale ni cakacaka vakalotu. Ena noda lotu e Sele e Viti kei Rotuma. Na ka so na italanoa. A rama dredre eso. Na veivanua sa dredre vakalala tu ga na kena veivanua. Sa vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea mai, au taleitaka kina na nomu dau vakarorogo, nomu vakarogoca toka na era sa tukuna o na nomu qase, me sa na kau ga mai dua na kemu isa, me kau ga mai na mara, e? Isa. Vinaka. O Bu, na ke vakalevu sara o Bu, dua na misoni vuli vinaka kia. Ia, gauna kia sa dua na vakasala vinaka, so na gauna dau via leqa vakalailai noqu ivakarau kia sa vakavulici tale mai. Ia, se na gone tiko vei au. Matua tiko baleta tu mai vakavanua, kila vinaka tu na itovo vakavanua. Kei vukei au sara vakalevu kia. Ena nodrau bula vakaveiwatini vakaitalatala. De levu na leqa e yaco, au sa vakavuna tu beka ga ko yau. Rai vakarewa vei kia tu. Ia me vakaia ga ni tu vakacauravou. Ia sa vinaka vakalevu dua, digitaki ga mai na mara. Tu toka vata ga me da veikilai toka ga me rawarawa. Da toka ga vakaveiwekani. Ia, le na vakavinavinaka baleta na matua. Sa rawa ni cavuta mada ga mai na nona ila, ke rawa. Vaciseva, Adi mai Wasa. Kei ra kei na waqa vakatoga. Na mataqali, dua tale ga na mataqali ga mai na mara. Ira na mataqali qali ra, kei ra, e sa tu ga vaka na Bukelevu. Kei ra na waqa vakatoga, kei na mataqali ga, kei ra lai taro mai kei na matua. O Vaciseva, mai na waqa vakatoga. E levu sara na kena kawa ra tu era vuli vinaka ena gauna ka. Sa rogorogo vinaka, rogorogo vinaka na nomu talanoa tiko vei kemi na Mataiva ni Levu. Ia vaka na mada dua na yaro nanuma mo wasea na nomu mama tiko mai Yasawa. Au kila ni mai Yasawa ni dra voleka tale tu ga i waitui, veitautauvata tale tu ga na bula mai Kadavu. Rawa ni o veidutaitaka kina na bula mai Kadavu kei na nomu bula mai na nomu lai veiqaravi i Yasawa? Ia, tiko tale ga mai Yasawa, dua na italanoa a veivakurabuitaki. Noqu yaco mai Yasawa, au sa qai lai gaca e dua na raivotu, meu gaca na Kalou ka vakatokai na Gata Uleitini, ka ra qarava tiko mai Yasawa, ka vakavuna tiko na cagilaba, keu lako yani au sa tolu kora na cagilaba mai Yasawa. A ka caca tu e sawa. Ko e sawa rara mada ga. Toki sara ga mai e sawa rara. Koro makawa, me toki vua kina dua na koro votua. O sa qai donu, me ni se tara tu na kena vale ga. Baleta ni sa kau koro i wai na nodra yaro mai e sawa rara. E tara na kena vale ga cei, au donu meu tale ga cei. Au sa qai gaca na kena vakarati kina ke mai vei au. Na gata ulu i tini, kei na Kalou vara na qarava tiko mai Yasawa. Rarama. Na kena masere na ka laga tu i mada, na buina sara mai Malolo Sewa. Kei Malei, a cei na kena raba i levu na gata ya. Vakei tu dua na submarine na gauna sa votu kei mai wai. Au sa i gaca vinaka sa vo ga me keri veivosaki. A mani vakarati kina vei au. Na ka tiko au sa ga au qarava tiko. Tini na gata lalai tu kei na karau ni nona ulu. Na qai davo ira ena koro na vanua dau qaravi tiko ke, sa na qai dolo yani ki loma na gata lalai me ra curu ki na veivale. Kau qai vakasala tu, mo qarauna sa loma na gata lalai. Ke dua lava tiko na nona vale, na katuba, na ka e qarava tiko. E so sara ga na dauvunau. Sa ga curu na nodra vale. Vili kena tu Yasawa. Ia, a cei na gauna dredre a cei. Ia, valu vinaka. O kai vei kira. E au noqu lesi mai kai. Tolu na yabaki na miro na cagilaba. Mana sara tu ga na vosa ka cei. O nanuma na nona vakaraitaki ni na gata vei au baleta ni o yau, o Yasawa, Kadavu, kei na gada vuvata tu ga. A dau me vakaraitaki ni ke vei au, baleta ni loka dau lomani au sara na Kalou vuka. Ka cakacaka vukea vakalevu noqu cakacaka, kau ratou vakavinaka noqu itavi. Kena ikarua, ni via italatala. Na dau me gaca. Na isolisoli ka. Me da igaca na via, na iVola Tabu tukuni se rawa me da igaca na via revaki. E revaka yalo. Sa igaca rawa me Yasawa. A cei na itukutuku me Yasawa. Keirau bula vata ka vakalougatataka, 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 kena sucu mai ka cei, na ulumatua, ni na tale dua na tagane, me Yasawa i rara ga. A solia, a cei na ivakaraitaki vinaka, me Yasawa i rara. Sa totoka, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na nomu veiwasei, tiko mai na nomu veiqaravi na nomu cakacaka vakaitalatala. Ia nomu tiko mai Yasawa, au dana tale ga ka ni nomu a lako i Totoya mai Lau. Dua na italanoa mai Totoya, vakanava tu mada na nomu bula mai vei dratou na yasana mai Lau. O Totoya tale ga e mataqali vata na eri mai Yasawa. E gaca tale ga na nodra Kalou vou mai Yasawa, mai Totoya. Sa dina. E, da gaca tiko, da tale na vanua vakarau tiko na Daveta Tabu, e. E gaca na kena sere. Kena sere. Ko na vakasausa. Ia, ka ni marau tale ga, vaka sara ni gaca tale ga na nodra Kalou vou. A vakaraitaki kina vei au, na imatai ga ni bogi, au qai yacova na idavo. A vakaraitaki ni kia mai. Ia, dua na turaga ni valu. Dua na ivalu toka. Qai vakaileu toka ga. Rua toka nona ileu. Ia, rau dina ga ni viavia dredre vakalailai, viavia vakatovolei au beka. E sa mani rawa lako mai na gauna me ra sa buturaki au i loma ni vale ka cei, vale ni talatala. Matai ga ni bogi ya. Ia, qai dodo mai dua na liga, dua na iVola Tabu lailai, kau qai viritaki yani vei kira, ka qai vakatosori kira tale ki tuba. Na yalo ko ga, da qai vakaraitaki na vosa ga ni Kalou. Ena lai yaga vakalevu kina na noqu tiko mai Totoya. Lai yaga sara mai Totoya, lai sucu mai ke dua na lewa, levu sara na ituba na via na record caka mai Totoya. Kena ibalebale, na dau taubale, tu vakavinaka sara tu ga, rai ni yadra, bogi lailai, lotu masumasu, ketei, lako Dravuvalu, lotu na tini, gole tale i Udu, laki lotu na matakavi, lesu tale mai, lesu tale mai. Dau yaco mai Tovu, sa bogi na vanua. Dei na se toka vata kei na kena yago, na kena taubale. Se dau tu ga na koronivuli mai Totoya. E dua na gauna dei. Sa. Gauna ga sa italatala qase. Ia ka cei o yau sa italatala ni wasewase o Muala. Talatala qase o Naroi. Talatala o Matuku. Talatala Totoya. Talatala qase tiko mai Muala. Bau dua na gauna, leqa koso na ilesilesi mai Muala, au sa mani lako vei Totoya, meu lai talatala i Naroi, meu qarava na yasayasa Muala. E muri tale i ua dua turaga ni yale. Mani ni vakacavara vakavinaka nona yabaki. Au sa qai lai vakacavara tu me koro na ikalima ni yabaki. Vakatoka cei na cakacaka na gauna ka cei. Tiko mai Deuba, leqa na italatala mai Serua, qai Deuba, e Tavua. Tiko mai Tavua, lako na italatala me lako i Lepanoni, au lai qaravi Tavua, kei Matanagata, Vatukoula. Vatukoula, so na vanua, lakolako yarua tu vata. Ia. Vinaka cake na itukutuku ni cakacaka. Qare mai Totoya. Mai Yasawa. Mai Totoya mai Lau. Totoya mai Lau. Sa dina. Isa, dua na ira na bolebole, o sotava tu, gole vata tiko ga kei nomu tunau. Vanava mada dratou na gone ni dratou sa tubu cake tiko mai, sa lai matau vei kedratou na lai bula ena vanua dou veileseki ke? Io, sa, e vakacei. Na, sa ratou qara lako na kena vuli, na kena era taucoko, a matau vei kedatou. Vakakeda mada mai Totoya, taubale tiko, na taubale vei bogibogi sa matau na nodra tu lako, kau tu na kakana. Lai se dua ga na koronivuli. Gauna ga sa via koronivuli ga, dua i Totoya, dua i Ketei, dua i Kitovu, i Ketei, Ravualu, sa levu na kena matalalai, e. Gauna cei, sa, io, sa matau sara na kena vosa tale ga, sa lai matau. Au mada ga noqu talatala tiko mai na qase mai Tokatoka, mai Nabitu. Au qai keti qai lesu Muani, sa vosa tu ga vaka Nabitu, vaka Tokatoka. Ra kaya mai Muani. Na gauna qai vosa tu vaka. Na qei, na vosa tu vaka, cavuta tiko na. Kacivi na qei. Ia cei na vanua da tiko ke, da sa qarauna tu eso na kena vosa vaka. Ia, na vale, vale baleti keitou na gone. Isa. Oi, sa na totoka sara ga, e, ni dratou tubu cake tiko mai na gone. Ena rabailevu na nodratou veikilai, dra sa lai tobotobo tale ga mai na vosa vata kei na itovo tale ga, e? Ia, kena itovo. Dua mada na ira baleta mai Totoya. O yau na noqu cakacaka vakaitalatala, noqu lako cei, na dau vakamacui au na suka na lotu na bogi. Ra kaya mai na turaga na marama mai Kitovu. Ia sa laki vala vakacegu. O yau tukuna tiko ga ni ia sa moce. Na gauna sara sa tekivu ke, noqu lesilesi ko ratou lako na veitamata. Au sa biuta vakadua na sa moce, sa taura tiko ga na vakacegu. Me vaka ga au lai vulica mai Totoya vei kei na turaga marama lotu. Ni vakamoce, kaya vei kina ni sa moce. E kena so mai vei au. Ia sa lai vala vakacegu. Au sa mani muria tiko mai na gauna taucoko vakaitalatala. Au sa cakava tu ga na vosa vakacegu. Lako ena vakacegu. Sa vuli vinaka mai Totoya. Sa rogorogo vinaka. Isa, e? So na vosa makawa vei cei, e rogorogo vinaka ni da rogoca, e? Io. Ni gole na vakacegu. Isa. Gole na vakacegu. Na nodra vosa mada ga na kena turaga, na lewe turatura. Na kena vei era vacegu, na lewe ulu, na. So na vosa vakarokoroko e tu mai Totoya, sa tanu. Ia, totoka sara na vosa makawa, e? Vosa makawa. Sa totoka sara ga. Au kila tale ga ni o nanuma toka nomu lako i Savusavu. Vanava mada vei dratou na wekadatou mai Vanua Levu. Dua na italanoa mai Vanua Levu o via wasea? Levu sara mai Vanua Levu. Au masulaka kina ni sa lesu noqu ilesilesi ni Vosa ko Viti. Na imatai ni veilesi o yau ni lesu lai talatala qase i Cuvu, Nadroga. Karua ni veilesi, au sa toki Lawaqa i cake, Raiwaqa i cake. Na kena au sa masulaka kina tiko Turaga. O yau au Savusavu ga, Vanua Levu sa vo tiko. Se mini gole i Vanua Levu. Mani rogoci na masu, e katolu ni veilesi au sa lesu tu i Savusavu. Veivakurabuitaki. Baleta ni se vo tu Vanua Levu, tu kei tolu na yasana. Au marau sara ni keitou sa lesu, mani keitou lesu tiko, rua tu ga na gone kau tiko, na makubuqu, dua talatala o Isoa, sa tei talatala tiko na gauna ga, dua o Meri, tu sa mai vua, tu sa tu mai Rakiraki, era tiko luvei Keiruka tu. Ia, ni sa lako tu na cakacaka, dua na ka era tale mai cei, era lai vuli korake na gone, era luvei na makubuqu, era lako yani vakalevu, era lai Savusavu. Na noqu ulumatua, na kawa era lako yani na gone era lai vuli. Vuli ke ko Manasa, lai vuli tale ga mai Savusavu. E rauta mai ke eso na nona vosa vavalagi ka tu ga, te rauta ga mai Savusavu. Kei vale mai vakuri, na veikoronivuli tale eso mai na Togadravu. Ia, a tale ga ke na rauta cakacaka vinaka. Ka ra vuli kina na gone cakacaka vinaka vakamatanitu, ra ivuli ga mai Savusavu. E baki lima mai Savusavu. Vakauasivi ga na nodra vuli na gone. Ra ivuli vinaka, ra mai cakacaka vinaka, ra vakaoti vakavinaka. Vuli ke ko Manasa, kei na vei keda tale na kena vo. Ia cei, tu toka mai Savusavu, sa qai vakacegu mai kece. A mani stroke mai ke na matua. A lako mai na Togadravu mai tekivu mai tolu ga na yabaki. Kei me keirau a caka kina na yabaki 70. Me sa caka na vakacegu. A qai mai rawa tale ga na bula ena Togadravu. Sa Vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea mai na nomu italanoa ni nomu tu toso tu vakavuvale. Lako vata tu na nomu vakararavitaki kina vua na Kalou na nomu tu itosotoso tu. Sa rogorogo vinaka, Jim. Ia. Lesilesi. Ko na Savusavu na kena iwasewase, tekivu sara mai Vaturova, Koroalau, Vanua Vou, Korosi, Korosi ma tu i Navatu sa vilia ni Savusavu, Savusavu town. Na koronivuli na secondary, na vanua tu na kena italatala, vakaitalatala koro tu. Ia, au tu ga mai na qele kula. Na ikorokoro ni dua na italatala mai na qele kula o yau. Ni sa gauna ga sa toki na italatala i Aroi. Sa toki me caka. Lako yani polisi Rokomatu, lako yani kia, sa lai lako sara ga ki Savusavu, ki koro, Naroi. O yau sa koro ga mai na qele kula, tikotiko ni koronivuli. A koro miniti tale ni dua me lako i na qele kula. Sa toki ga mai Aroi. Baleta ni tiko ena koro, me tiko ena, me talatala me yacova na gauna ka. Wasewase, ko na Savusavu. Sa totoka, totoka, rogorogo vinaka na nomu veiwasei, e vakasivi na ulutaga ni vuli, drau talai vuli tale ga na nomu itegi, drau talai vuli tale ga mai na vosa vavalagi. Au vakasamataka kina sara na nomu vosa vavalagi me Davuilevu, drau sa qai lako atu na nomu itegi, drau sa lai vulica na vosa vavalagi Savusavu. Kari. A qai toso cake sara. Qai tu kina na pati European tu mai kece na loma, e. Levu sara tu ga. A loma tu ga vavalagi vakaviti. A via rawarawa tu na veiwasaki. Dina sara. A muri ki vakaitavi tiko na nodra koro, vale o Rava, vai toka kena, a lako toka ya, vuna vakaviti vavalagi, e tu kena loma, na nodra loma. A ra tu mai cake tu na kabani na vade. Sims and the Whippy. Ia. Veimataqali, Whippy Smith. Kai na Rava, kiratou na Hazelman. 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 Ka ra tikitiki vakadavu tu. Nodra bubu, lako mai Jioma. Ka kawa levu sara ga na Hazelman mai Savusavu. Dua tu ga nodra valenilotu. Ka da vakavinavinaka ni bulabula vinaka. Tiko ya, ka nodra qase. O Rayase Hazelman, ke yacova na 107. O dua ni nona yabaki 100, o lai cakava na kena nona siga ni sulu na Hot Spring Hotel mai Savusavu, ni sa yabaki 100. Ia, ka cei ga na dua na so na mataqali yabaki, ka sa mini yacova tiko na gauna ka. Ia. Ia. Ia, o kena vosa, me da qarava ga vakavinaka na Kalou, da retovaki na tiko, da muria tiko me kua na ivalavala ni lako vata kei na bula vakayalo. Ka cei ga solia tu na bula balavu vei keda. Sa totoka, totoka. Au vakavinavinakataka kina na nomu wasea mai Meri, ni yabaki 2000, dodonu mo sa mai cegu ke. Ia, na gauna ke o se veiqaravi bole tiko ga. Na yava mada e vakauqeti kemu mo veiqaravi bole tiko ga, me yacova mai na gauna ke ni dodonu mo sa vakacegu. Na yava e yavalata nomu loma. E, sa, a na gauna ke sa veitalanoataki na vakaveiwatini. Sa qai tu na daru sa masumasu mada. Daru vau kerea se na vaicaka. Me keirau sa vakacegu ga lako sara i na mara. Dua. Se me keirau sa tu ga mai, e keirau sa tu ga mai Tovata. Dua na qele ka solia o Kalabu, ka ni talatala tu i Kalabu. Solia dua na qele, sa tu ga i Tovata. Se me sa toka ga i na qele ka Tovata. Se lako i Kadavu. Kei, qai tukuni ga mai no. Lako tale i valenivolavola. Lai veitokoni tu ga i valenivolavola. Eratou na qase levu ni gauna cei, era via tu. Tomasi Kanailagi, Laisasa Tabacakacaka, Tui Kilakila, ira tale na Seti Una Vavalagi, Reverend Andrews, sa veitokoni. Ia lai yaga vakalevu sara. Yaga vakalevu sara. Noqu cakacaka lai veitokoni tu na vakatakila tiko valenivolavola ni me caka lotu ena veibogibogi. Cakacaka ni vakayakavi ni turaga. So na vanua au lesi ke. Au lako vata kei na tabana ni bula. Ra kauti au tu me lako tu. Tabana ni bula raraba. Kena italatala na gauna cei. Lako vata tu na veivanua veisau kina. A cei ga na veivuke tu, veitokoni ena cakacaka. Me yacova ga sa rau sa voleka. Isa lako tu ga ka. Lako tu ga na cakacaka. Lako tu ga. Dina sa mai sogo tu na COVID-19. Ia, lako tu ga na cakacaka. Dau veiqaravi na Kadavu House, me lai caka lotu ke. Na kena valenivolavola ni lotu, na dua na valenivolavola, dua na valenikana na Taiperia, Takia, dua na veivanua eso, na Dau lai caka lotu ke, ia qai sa tarovi na gauna ga. Au sa lako ga i vale, Centenary, meu lai masumasu tiko. Dua na aua. Gone tiko, Vukelulu, Vakaraubuka. Tu ga mai kece, sa cei na kena masulaki na tu na vei ira taucoko. Baleta na noda vanua i Viti, lotu na vanua, na mate levu na COVID, sa masulaki tu ga mai. Au lolo, au dua na kena ivakaraitaki levu. Gauna ga au sa lolo tiko, sa minu na katalau ina bogibogi. A tekivu mai na yabaki sa kora. Au sa mani kerea me solia vei au na kaukauwa meu sa lolo mada. A lolova kina tu na noda vanua, na mate levu, a lolova kina na noqu bula vakavuvale, loloma kina na vei ira taucoko, sa lolovaki tu. Sa minu na katalau, na vakania tu na veibogibogi, na vosa ni Kalou. Vosa ga ni Kalou. Kaya o Jeremaia, au sa kunea na nomuni vosa, au sa kania, sa yaco kina vei au na marau kei na cegu. Ke ga cei. Bogibogi, 3 na kaloko bogibogi lailai, sa masutaki duru, masutaki duru tu. A tekivu cei, lako mai na gauna lotu vakavuvale. Tekiduru vakatolu ena veisiga. Masu vakavuvale vakatolu ena veisiga. A cei na ivakarau ni lotu sa tu na gauna ga. A solia tu mai e dua na blessing, solia tu mai e dua na kaukauwa vakayago, vakayalo tale ga. Sa vinaka, vinaka vakalevu na veivuke. Ra dau vinakata na veivuke. Ra dau veivuke, ra dau, so ra noqu tiko, ra dau kerea na noqu vakasala, dau kerea noqu veiwasei, so ra dau kerea meu masulaki kina, so na veiwatini sa veikavoro tu na nodra matavuvale, au sa tabana koro cei, sa dau lai cakava tiko i Suva. Dau lai masulaki kina, vakadeitaki kina tu na nodra lotu. Na veigauna ke sa levu sara ga na yaga. Na veigauna, me ni saumi tu na cakacaka, na veisaumi ga na Turaga. Sa. E soli tu na yalo, na yalo ni, na yalo mere me dra ni biu, me veidutaitaki vata kei dua na ilavo e saumi ke, e. E soli vei iko na yalo marau mai loma, e. Yalo marau, yalo vakacegu. E. Na sede, na yalo vakacei, sa qai tu, dua mada na veivakalougatataki levu. Dua noqu cakacaka tu na veiqaravi vale, lako mai dua na marama. Lako mai dua na marama, lewe ni lotu na All Nations. Qai mai lako mai tu na talatala vakacegu. Au vinakata me daru, au via wasea vei kemuni dua na ka. Keirau veivosaki tiko qai vakaraitaka kina vei au. Ke sa na via solia vei au dua na ikatini, me 1000 na dola. A cei na cakacaka ni veiqaravi. A qai vakaraitaka kina mai na turaga dua na gauna me solia vei au dua na nomu ilavo vakacegu. E, au meu cakacaka ga. Kua ni kauaitaka kina na ilavo. Ia na yalo, vakauqeti ira eso, so ra dau solia dua na ikatini, dua na nodra veivuke, nodra loloma. A cei ga, a qai vuke. Da sa qai, na isolisoli ga. Mini se kena isau, na isolisoli ga. E soli mai, me da ciqoma. Da sa cakacaka tu ga na noda cakacaka. Ke ga na qai vakaraitaka kina na noda kana, noda saumi. Era vakailavo na iratou loko, noda bula ni veisiga. Ia, a cei na era talei. Dina sara ga, isa, veivakauqeti dina na nomu, o vakauqeti kemi me vakaliuci tiko ga na matanitu ni Kalou, e, na me mada tiko ga na era vakayalo, e? Ia, na madua sara tiko ga ka cei. Noda gauna dua, e tolu ga na era dua, noda vakasama ga i cake, noda vakayalo, na kena vosa vakanisulaki, noda spiritual. Ia. Ka na ikarua tu na noda physical. Ia. Ka cei me da cakacaka, me yavala toka noda yago, teitei toka. E sa tu ga ka na teitei. Na bula ni yago cei. Qai toka na mentally, na noda vakasama me tu vakavinaka tu. A cei na era tolu ga, tolu ga ka, sa me uasivi ga i cake. Na madua ga i cake. Bogibogi lailai, noqu masumasu, 3 na kaloko, sa tekivu tu mai, me yacova na gauna ni lotu vakavuvale. A donu ga ki cake, donu taucoko na era taucoko vuravura. Vakaliuca ga na Kalou na Tamada, lomana na Kalou, lomamu taucoko, taucoko, kei na kai nomu, kei na noda veiwekani, keda i vuravura. Totoka tu na ituvatuva vakacei. Totoka. Sa vinaka, vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti vei kemi, e? Kei na tolu na iwasewase mere, na spiritual, na physical, kei na mental, e? Kei a cei ga au sa qarava vakavinaka sara tu ga. Noqu vakasama e tu vakavinaka tu, kei na noqu vakaukauwa yago tiko na veigauna. So na gauna da lai taubale tiko, ai mino. O yau noqu idavodavo ga ni koro noqu lotu. Au sa qai tu so na exercise ga na noqu idavodavo. Va na vodo vasikeli, e tolo, noqu laga i cake, noqu laga i ra, noqu ulu lako i ra. E, vakatu o cei, na vakaukauwa o cei. Vinaka, dana. Kalougata sa qai lako i tuba, a qai lako na tomi rau ni uto, lako na teitei. E sa qaqasimaki, e vica na taba ni tavioka mata ni suli. A cei sa qai lai kena ikuri tu. A cei na vakaukauwa yago. Dua na kena vosa vavalagi tukuni tu vake. Get busy so your blood will start circulating and your hearts will start, blood will start circulating and your heart will start ticking, ticking. Na noda uto, e tu qo vei. A cei dua na vanua cakacaka vata, cakacaka vata na gauna ka. Dua na ivosavosa le. Sa dina. Dana, sa vidani sara ga, sa vosa sara ga vua na mara, Meri. Qari, qari, sa vua na mara, Meri. Vinaka, vinaka. Na Meri. Vinaka, sa veivakauqeti dina vei kemuni na veitalanoa kea. Au taleitaka na nomudou tukuna tiko ni ko dou lai teitei mo lai tu i qaqasimaki tu. Na yava soti mada o dou tea tu, talatala qase vakacegu. O na gauna ka e kalougata sara tiko na tiki ni qele o soli o Kalabu. A tei tu na uto, vica na vu ni uto, na niu. Sa tu na niu, tini vakacaca na vu ni niu. A da lutu ga mai na niu, na uto sa tu. A tu na jaina, a tu na uvi, na uvi, na uvi tiko na loma ni uvi, sa tu na teitei, na suli, tavioka, na kumala, kei na bele. Na ivuso ga sa levu sara ga. A lako mai na veikoro, tu vata ka, na veivalevale, ra mai kere ivuso. Mo lako ga na kena loga. A tu ena vanua bibi, tiko ena ivuso. A toka dua na tikotiko vinaka. A rauta meu bulabula vinaka tiko, baleta ni vinaka tale tu mada ga na itikotiko da tiko ke. Dina. Kalougata o Kalabu ni soli qele, da vakayagataki tu na qele. Na keda na veivanua da mai tu na nodra qele. Vaka kina na qele solia ko Kalabu. Vei kemuni na tu ena yasayasa. Qele vakanaitasiri. Qele bulabula vinaka. Isa. Dina sara ga, da vakavinavinaka vei dratou na turaga naita, na nodratou solia tu vakailoloma, e? Vei kemu na tiki ni qele kari. Me ra ga na kena isau sara ga ni nomu yalodina ena nomu itavi vakaitalatala, e? Na ka io, sa dina. Sa dina taucoko. Tiko ni sa tu ga ka. Sa dina na vanua, na lotu, e taucoko. A qai soli ga mai na ere me tiko noda tu vinaka tu. E dua na tiki ni Vola Tabu e kaya tiko vaka, sa vu ni bula na rerevaki Jiova. Ena tiko vakasautu na kena itaukei, ka na sega na ca me yaco vua. Vosa Vakaibalebale 19:23. Ke sa na sa toka e kace. Meda qarava ga ni vakavinaka Kalou na noda qaravi kea, raica kina kea. Qai tiko vakasautu na kena itaukei, ka na sega na leqa me yacovi koya, sega na ca. Toka tu na tiki ni Vola Tabu. Vinaka. Isa, rogorogo vinaka na nomu veivakauqeti vei kemi, na vakarorogo tiko tu na matavi levu, na nomudou masumasu na veibogibogi, 3 na kaloko. Bogibogi lailai o sa dou tekivu na masumasu, e? Ia. 3 na kaloko. Isa. 5 na kaloko. Lotu ni vuvale. O yau ga me mada tiko. Iliuliu ni vuvale. Se iliuliu vinaka. Dina sara ga. Sa na bula ga ni vuvale me liutaki kina sara tiko ga o tama, e, o liuliu ni vuvale, e? Io. Me se vakavou tu vei kemuni na iliuliu ni vuvale, kemuni na liuliu ni matavuvale qori me vakacei, me ni toka vinaka mada ga kemuni, ena qai vinaka na vuvale, korakora na luveda, na makubuda, na vugoda, da sa donu toka mai keda. Meda yadrava toka na noda gauna bogi lailai, noda lotu, noda masu yadudua, na qai rawa ni qai lai yacova na vuvale. Kena kawa. Kaya tale tu ga na iVola Tabu, sa kalougata era sa rerevaki Jiova, ka ra rekitaka na nona ivunau, ena kaukauwa e vuravura na nodra kawa. Kena cei na vanua meda, na iliuliu me toka vakavinaka i kece. Qarava vakavinaka na Kalou, me yacova na vuvale, kei na kawa ni veigauna sa tu. Sa dua tale ga na era au rogoca tiko vakalailai ka, au rogoca ni o turaga dau lagasere. Na taledi ni lagasere tiko vei kemu. Dua mada nomu italanoa me baleta na vuku ni lagasere, talatala qase vakacegu. Ia, vinaka, taro vinaka qori. Ia, tekivu mai Bukuya, e dua na veivakalotutaki levu e cakava mai Bukuya, na vuli sere. A lako na veivanua kea lako, se wili tu ga na gado, vaturu ga na cei wili tiko i Bukuya. A dau lako lai tu e Vunisere. Riva Vanua Kora, e lako ke na Suvi Koso. Vunisere tu. Dua na noqu taledi ni cakacaka mai kece. Ia ni yacova na gauna keirau lai vakawati ke, a laki yaco mai dua na gauna dredre. A cei na gauna sa via kasura kina na Vunisere ka. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, ia mani vosota tu, a rau vakavinaka ga na Vunisere. Ia, a yacova na gauna keirau sa lesu ke i Yasawa. Ia. E vakuri tiko ga na cakacaka ni Vunisere. Na veivanua so lako ke, lako tiko na Vunisere. E rua na sere au mani bulia tu na usi vuli ka tara tiko mai Davuilevu. Dua na sere, volai tiko na Davuilevu sere levu. 356, Me Sa Dina Ka Dei. Au mani bulia ga e dua na kena ikabakaba. Gauna ka, a mani me bau tabara rarama na kena ikabakaba, sa mani lagata tu ga na vuvale. Dua na lagalaga vinaka sara na sere, Me Sa Dina Ka Dei. Tukuni tiko na baleti Viti, me tubu ko Viti, ma dua na itaukei vola na sere levu. Qai nunu ga ni cakava na kena ikabakaba. Au sa qai cakava dua na kena ikabakaba. Dua tale na sere, na vara. Sa sere vakayagataki tiko vale vinaka ma. Na vanua, na vanua kecekece sa cavuti wasoma. Ka cei tale ga na tiki ni Vola Tabu, vuli talatala tiko, mani tara mai na ikabakaba cei, me curu ki na vola levu ni sere, ka cava ni sa vakayagataki na vola levu tiko na noda matanitu na gauna ni Ratu Solo. Dau laga tiko na sere cei, Me Sa Dina Ka Dei. E vakaviti tale tu ga, e baleta na bula tale ga dua na itaukei. Ia au qai taura ga mai na kena ikabakaba me biu na, dua na kena ivakataki. Na gauna muri sa mani lesu tu meu dau qarava na sere ni koniferedi. Ni sa caka na lotu, o yau meu tiunitaki kina na sere, matanataki kina na nodra na matasere ni vica na drau na lewe ni bose o Viti. Au sa qarava tu mai na gauna cei, me yacova na gauna ka. Sa mai cava tu na COVID ka sa cegu tu mada. Se qarava tu ga na itevu kece. Matataki na sere ni lotu ni koniferedi e Viti, ena kena bulabula kora. A cei ga na baleta na taledi ni lagasere. A soli na isolisoli ni Kalou mai cake. A cei na kena italanoa me baleta na lagasere. Sa vinaka, vinaka vakalevu na veivakauqeti. Au kila ni dratou veinanumi kemu sara tiko mai Bukuya, mai Ba. Dra se nanuma tiko ga na nomu gauna i cei, na gauna ni vuli sere mai Ba. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia. Lotu, ia, lotu ko vuvale. Vakatolu ina, baleta na Same 55:17. Mataka, siga levu, yakavi na masu ka tagi vakadomoilevu kea. Me vaka ni vale vakatolu. Na bogibogi lailai, 5 na kaloko keitou lagasere. Me rua na sere na veibogibogi. Matai ga e korokoro, kua na lagasere vakabalavu. Laga na matai korokoro na tikina. Masu vakalekaleka, lagasere vakalekaleka. A cei vakacei, veibogibogi taucoko. Siga levu 12 na kaloko, keitou lagasere, rua tale na sere. Matai korokoro. Mataka veimama ni 6, laga tale na sere. Matai korokoro. E rua tu ga na sere veigauna. A cei ga na kena vakadua, me ra vakavulici na noda kawa na gone, me ra kila tiko na lagasere. But dua na itevu levu ni sokalou ga na lagasere. Sa me dua na drau, dou sa qaravi Jiova na vuravura kece ga, dou qaravi Jiova na marau. Taura mai vua dou sa lagasere tiko. Keda na lotu, lewe ni lotu Wesele, lotu vaKarisito, me da kila tiko dua na tiki ni, baleta mai lomalagi dua na lagasere, na tikotiko vakaturaga mai cake. Ia keda i vuravura, me da gumatua tale ga na lagasere. A cei na tale. Me vele mai na mara, se tekivu na gauna, na gauna tacegu ke sa na gauna vei au Iliasa. Vakatau ga, ka vuli sere tiko mai na mara gauna cei, kauta mai na matasere mai Kadavu, me matai ni gauna, me dua na matasere mai Kadavu, me lako mai na bose ko Viti, me mai tiko na Solevu. Ia, gauna ka sa qai levu na matasere mai Kadavu, Kavala, a qai lako mai na sere, na veivanua tale eso, e se tekivu mai na mara, kena kau mai ki Suva, na sere ni vuli sere tiko ya na gauna vei au. Dau ni sere tiko. Ia sa, Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu na vakabibitaka tiko vei keda na bibi ni lagasere. Dina sara ga. Na lagasere, tiki sara tiko ga ni noda sokalou, e? Are, lagasere, are. Vinaka. E taro tiko mai ka o Milika Ragigia. Tukuna tiko mai kea, e ma dua na beka na sitivikiti ma soli beka vei kemu, mai vei dratou na CMF International. E tiko beka dua na nomu italanoa mo wasea ena vuku ni kena soli vei kemu e dua na sitivikiti. A dina, e mada. Tara tiko, tara tiko mai Tavua, yabaki 6. Na gauna cake na Every Home, kei na CMF vakatokai tu na Every Home. Ra sikovi tu na veivalevale. Ia era se wili tu ga mai ki na lotu Wesele. Au qai kacivi kina i Talatala Suli kei na nona cauravou me ra lako mai me mai tu vata i Tavua, ra qai sikova na veikorokoro i Tavua, Vatudamu, na veikorokoro, na doladola, veivanua qo ra tu e cei, me ra lako, ra talai, me ra lai caka, sikova na veivale. Levu na taro bula, lako na bose bula tolu, levu sara na taro bula. Ra yaga vakalevu sara. Ia e muri, sa qai toevu na CMF, ia na gauna sa yabaki 25 ke, era sa qai nanumi au me ra sureti au. E rua na italatala na lotu Wesele, dua, varia. Ia, sa keirau le rua, keirau sa, okay, sa mani qai lai soli ke vei au. Dua na dodovi, dua na udolu na nodra ni loloma. Vavinakataki tale na neimami sema ni veiwekani mai na CMF. Gauna ga sa tu, a dua tale ga na every room ga cei dau lako tu kina na cauravou. A bau lako tale tu ga ke dua na luvequ yalewa mai Tavua. Nona ilavo Marica. Ena every room ga sa lai tini, sa mani lai veidomoni, dua vei keirau, dua vei keitou Malakai Meke, mai dou, e dua i Ono-i-Lau. Keirau sa mani vakawati, keirau sa tu sara mai Wellington. Ia, tu ga cei sa vakaraitaki, sa vua na cakacaka ni veivakalotutaki. Sa lai dua na kena kawa cei sa lai tu sara mai. Rajin talatala tu, yaga vakalevu sara mai Wellington. Keirau na veiwatini. CMF. Ka kina vakatokai, kina luve ni lotu Wesele. Ulumatua na CMF, kena ikarua na All Nations, kena ikatolu New Methodist, kena ka na luve ni lotu Wesele. Ia, da gone vinaka na veisusu ni lotu Wesele, a ra tu kina na luvena, a ra sa vakaitavi tiko na gauna. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei vei kemi na matayavu ke sa rogorogo vinaka na nomu italanoa, kauti kemi wavoki na veiyasai Viti. Ena nomu italanoa na veivanua o lesi ke, na veiyaravi vinaka o sotava, so tale ga na bolebole o sotava tale ga. Kemi vuli, kemi vuli vakalevu sara vei kemu. Ia au kila ni na vuqa tale tu na cauravou, era na vinakata tale ga me na muria na sa levu o sa tekivu na kea. Na yavu mada na nomu vosa ni vadre vei kedra. Ia. Tekivu tiko vei keitou na marautaka tiko ga, baleta ira mada ga na makubuqu sa na muria tiko mai na mawe ni cakacaka vakaitalatala. Noqu ulumatua, a qarava ga na cakacaka vakaivakatawa. A koro mai vica na nona ilesilesi, sa mai vakacegu tu ga. Keitou mai tiko vata ga i Tovata. Dua toka noqu vale sa toka, a toka nona vale, toka vata ga. Ia, sa ra muria tiko mai. Na nona ulumatua na noqu na luvequ, a tiko ina veiuto na gauna ka. A dabeca tiko na nona cakacaka me vuli, lako vinaka sara tiko, na tovolea tiko na nona Doctor of Divinity. Vakabauta se mina mada ni dua i Kadavu, vakabauta ni yaco na gauna me dua na irogorogo vinaka i Kadavu ni sa na rawata kina na nona itutu. A kena ikarua tu ga Manasa, sa ra muria tiko mai na mawe ni cakacaka vakalotu vakaitalatala. Ka vaka kina kena dua tale sa toka o Junior, ira kora ka na dua na luvena tale, na dua tale na luvena noqu ulumatua. Sa cauravou sa vuli tiko, kila ka ra na muria kora mai na sa levu ga me bulia tiko ga mai na yasa vakalotu vakaitalatala, na kena nanumi na noda vanua e Viti, na yasana o Kadavu, me muri tiko ga, me ra qaca tiko mai na gone na mawe ni noda cakacaka da sa lako tiko kina. Sa vinaka, vinaka. Talatala. Io. Na nomu vakasala vei keda. Kei na vuli, via vuli talatala, vuli vakatawa. Kemuni mada, ke vinakata me vuli talatala, me lako mai na Bible school. Gauna ga sa dui lako mai ke, veitarogi mai ke. Ia mada ni ko via vuli talatala, tu ga mai lailai ni yaca, baleta sa vinakata noqu qase. Io, meu kua ni vakacavara. Keitou vakarau tiko me keitou lai vuli, vuli qasenivuli. Veitarogi na qualifying na gauna cei. Paula Sotutu, o Tabuya, e so tale me keitou lai vuli, vuli talatala, vuli qasenivuli. Sa mani kaya na qase, o yau meu sa totolo ga mai meu lako ina vuli, meu sa kua ni lako i kece. Meu sa lako ina vuli iVola Tabu, baleta na ikabakaba ga ni vuli talatala, na vuli iVola Tabu, Bible school. Ke lako i kece mai. A cei na kena sa levu i mada. Ia, na gauna ga sa rabailevu. Kena vuli vakatawa, vakauqeti ga me rawata na vuli vakatawa. Noqu lewe ni vale, pasi tale ga vakatawa. Baleta na luvequ vakawati na Togadravu, Matila, tale ga vakatawa. Era sa muria tiko mai na cakacaka vakatawa, na veisa levu kora, me ra yaga tiko ga ena lotu. Na cakacaka vakalotu. Keirau na nona mai Kadavu, ra vinakata me ra vuli talatala. Au qeti keirau. Kemuni na noda na tiko mai Kadavu. Io. Dina na koronivuli mai Richmond. A cei ga na vanua au mataka tale ga mai ke, au vuli tale ga mai Richmond. Ia, ni sa vauqeti. E via dina sa levu tu na gone ni Kadavu sa tiko talatala tiko. Ia, vinakata tiko mo tovolea tale mai, me vuli vakalotu. Na vakatawa. Tu kena tutu, kena tutu vakaitalatala. Rima tutu ga vakalotu, ni sa qase ni lotu. Kena tu rara. Soli keda na cakacaka ni lotu. Ia, na ivakasala ga me baleta kina na itabagone ena gauna ga. Sa vinaka, vinaka. Ni sa dua na veivauqeti e levu sara vei kedra dra vakarorogo tiko mai ni levu, e. Dua na ivakaraitaki vinaka o vakaraitaki kina tiko. Sa vakaraitaki sara mada ga vei kedratou na gone loma ni vale. Sa gole tiko tu na vakanuinui vinaka ni na toso vinaka na nodratou sasaga vakavuli. Ni sa tiko mada ga na Kalou ena kemutou maliwa, na era taucoko e dredre na tatadoladola, e. Ena rawarawa na vei era taucoko. Isa. Vinaka, vinaka. Ia, ka sa dua tale na era o vinakata mo wasea, mai vei kedra na veivanua o mali cakacaka tu ke vakaitalatala. Dua tale na italanoa o via wasea vei keda, ni se bera ni mai cava na daru veitalanoa. Ia, veivakaraici wale ga na rebati ke tu na gone, na vanua ra vakaoti ke. A tiko Sailasa na ulumatua, vakawati Korovou Tavua. A lai leqa na kena imatai, ni sa mani tauri tale i Kace na gone, e sa vakau tiko mai, Korovou Tavua. I Kace ikarua, Matila, vakawati na Togadravu. A tu kena nona kawa. Ia ka tarava, Daiana, vakawati ki Yasawa, Tamusua. A sema tu mai Tavua Levu. E sa tu vakavinaka tu, tu sara mai Nauru na tanu tu, ta, kena ikarua Marica, vakawati dua, tu na CMF, na tini talatala, va tiko Laisa, vakawati Waqanake, qai kece na gone duadua ko Ruci, vakawati ki Daku. A sa vakatubu kawa, ra sa vakamakubuni, a toso sara. Ia, ni mada, cakacaka vakaitalatala, vula tolu ni qai saumi. Ia, noqu lesi buku ia, au kalougata ni au lai cakacaka vaqasenivuli tale. Mai na tolu na yabaki cai, mani kerea au na qasenivuli levu, Neumi Tabegona. Meu sa bau dua tale ga noqu kalasi ena koronivuli mai Yace. Mai Bukuya. Kena me bale, veivula ga au sa lako i Nailaga, veisaumi. Keka levu sara ga na isau ni qasenivuli, ia na isau ni talatala lailai sara, yavi tu ga na vaoni. Vula tolu qai saumi. Vukei au sara na cakacaka vaqasenivuli mai Bukuya. A cei dua na era. Lako mai Vitogo, me vaka ga ni sa veisaumi tu vakavula tolu. Ena gauna levu dua me rauta tale ga. Dua tu noqu teveli mai Lautoka. Okay. O Sailasa noqu ulumatua ga, sa vuli tiko na kidi Lautoka. Na dau qo e so na gauna me kei lai vakatawa tu na, lai vakavulivulitaki tale tu ga, me sa lai tu vata ga ena vale, ena makete mai Lautoka. Na iconi, dau tevu tu na iconi, lili tu e dua na vunikau sa lailai tu na Lautoka se minu na veivalevale vakalevu. Volitaki tiko na iconi vakabati, sa levu sara ga. Na ilavo levu sa lako tu mai kece. A cei na era me da qai vakuria. Veisaumi vakavula tolu, ia na me da qai cakacaka tiko i loma kece. Qara noda bula vakaitalatala. Vatu a cei na italanoa ni gauna i mata. Sa rogorogo vinaka, e. Nomu wasea mai kari na veivula tolu qai saumi tu na gauna mera se ilavo, lavo paodi, e, lavo makawa, e? Lavo makawa. Sa dua na noqu itukutuku ga vei kira tabana ga vakaitalatala. Au vinakata ga meu sa vei kira na itaba levu na italatala. Gone sara mai mate koso tiko. Au sa kerea tu ga keda na italatala, gauna ga meda tu vakavinaka tu. Noda bula vakayalo me savasava, me taucoko tiko, me rawa ni qai solia tale ga vei keda na bula balavu. I mada kei ira na cakacaka, kei ira na apositolo, kei ira na parofita na gauna i mada, e yacova tu na 300, 400 na nodra yabaki. Ia na vei sa lailai tu ke na yabaki ni cakacaka vakaitalatala gauna ga ni sa mate koso tiko. Au sa via vakaraitaka tu ga vei kemuni na italatala, lotu e sere, lotu vaKarisito kora, meda yalodina toka na noda cakacaka. Baleta na iVola Tabu e kaya tiko vake, na tabago kece ga sa vua, sa samaka ko koya me vua vakalevu sara. Tabago kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi tiko ko koya. Noda bula ni bula, ni bula, se cakacaka vakalotu, se vakavanua, se vakamatanitu. Meda bula vuavuai, na vinakata na Kalou meda bula vuavuai ni da tiko e vuravura. A cei na vakabalavu tiko kina na noda bula? E tu na keda yaga. Me vaka na ila sa toka vei au, mate boto, kena ibalebale, mini se mate boto, boto ka tu sa levu, sa baba tu. Mino ga na boto, me kua ni mate wale, me mate yaga na noda bula, meda qai yaga ke vakalevu na vuravura na noda tiko. A cei me ga na ivakasala? Baleta na lotu, cakacaka vakaitalatala, se cakacaka koro ga, vakavanua, vakalotu, vakamatanitu, meda bula vuavuai, vakararavitaki na bula vua na Kalou, rerevaka kina tiko ena siga, ka tiko dua na iVolatabu, rerevaka tiko na Kalou ena siga taucoko ka bogi. A cei sa bula toka sara ga cei? Ia. Vakayacori ga ka cei sa, ke a cei sa tiko kena levu ka cei. Na vakalevu sara. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Kemuni sa vakavinavinaka tu vei kemu, vei kemudrau ka vakavitegini ena nomuru veitokoni mai na veitalanoa ni levu. Levu na era keimami vulica. Marautaki kina mada ga na, au mino mada ga ni vakabauta ni o lai volivolitaki tale na makete e Lautoka. Dua na era me rau vulica ni levu, e? Ni tiko na nomu itutu vakatalatala, o lai volivolitaki tale ga. Dua dina na ivuli levu i kemi. Tani, vinaka, a dina, a dina. Lako ruarua. Lako ruarua, lako ruarua, e? Sa dina. Ia, sa soli tu ga na gauna, talatala qase vakacegu, kevaka ni tiko e so via vakabula vei kedra, vei dratou na nomu itegi, vei dratou na nomu isa, vei dratou na luvemu, sa soli tu ga na gauna ke via vakabula sara i Namara, sa soli tu ga mo vakabula vei kedra. Ia. Na vakalevu, tawa na masu sa lako tiko. Ni na dua na qaqa ni masu, noqu lolo tu ga, lolo vakina tiko na era taucoko, na vanua e lako kina na masu, lako vata kina kena lolo. Kina tu mai dela ni yavu, ra masulaki tiko, na tu mai na isogo kei Namara, kei na tu na veivanua eso, kena baleta na luveda, na makubuda, lako tiko na kena masu. E na makubuqu tu e dua sa radini qasenivuli tiko mai Moce. Ia, dua sa tu sara mai Rakiraki ko Meri. Cakacaka vakamatanitu, kei na sara caka sara dui tu, na mai na Sasavara, mai Tavua, tu mai na vei, tu mai vanua tani. Sa masulaki kora tiko, meda masulaki kina. Ia dua na era meda vakabauta tiko. Au masulaki kina, na vakabauta tiko, na kaukauwa na nodra masulaki kina, au sa vakila toka. Nodra masu na luvequ, na makubuqu, na vugoqu, na nodra masu mai, kei na noqu masulaki kina kira, ka na era i toku da bula vakavuvale. Nodra masu mai na luveda, na makubuda, ka ra masulaki kina keda, keda na meda qai masulaki kina kira tiko yani, a qai sota vata na masu i rua ka cei, tubu cake vua na Kalou, ki vakalougatataki levu, yaco mai na qaqa ni masu da sa cakava. Ka cei. Ia. Au loma sara vei kira ko ra tu mai loma ni, loma. A? Kira tu mai valagi. O, kira tu mai vavalagi. Tu mai Niusiladi, na dua na makubuqu sa tu sara mai Peritania, British Army, dua tu mai Australia, na tabana ni qito, era sa dui tu na veivanua eso, ka da vakavinavinaka, vakabauta ni ra rogoca tiko mai na vakabula tiko yani, me ra dui, ia, meda vuavuai, Kalou vinakata meda vuavuai, noda tiko vuravura, meda qai lako yani, da sa rawata vakavinaka na inaki ka da buli ke, meda veiucui kina noda Kalou. Ka cei beka na kena vakabula sa caka tiko na gauna. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Keitou sa vakavinavinaka sara yatu na vuvale mai Nabukebuke, mai Namosi, keitou sa vakabula sara tiko yatu vakalevu vei kemutou, vakabula tale tiko ga vei dratou taucoko na vuvale, na vuvale sema tiko na vei kemu, na vuvale na Vatanitawake, vata tale ga kei vei kedratou taucoko na lewe ni koro mai Namara, ena tikina o Sanima, vei kemu taucoko na sema vakadra ena koro Namara, veivanua yava ga mu tu mai ke, sa gole tiko tu ka na vakabula kei na vakavinavinaka, sa marau ni se qaqa tiko na turaga italatala qase vakacegu, e gole lako tu ga na nona lolo, lako tu ga na nona masu. Keimami marautaka kina na nomu vosa ni levu, na nomu vakauqeti keimami. Dina ni bula dredre da sotava tiko ke, lako tiko na baca levu na COVID-19. Ia da marautaka kina ni tiko eso na turaga yalodina vakataki kemu. Ni o ni nanumi keimami tu ga ena masu kei na lolo. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Turaga talatala qase vakacegu. Pauliasi, na nomu solia tu na nomu gauna mo mai talanoa vei keimami na siga ni levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou ka turaga ni Namosi. Vinaka vakalevu, sa donu nomudou bula ni vakawati. Nomudou kalougata tiko, sa donu tiko dua na era via vakaraitaka kina. Gauna ga sa vakayagataka kina tiko na veivakalou sa donutaki. Me vukea na vosa veivakalougatataki. Baleta na noda vosavosa keda, dua na noda veitalanoa ga vaka, sa donu. Ena kena vakabalavu sa tukuna toka. Sa donu, kena imatai kece, kena ikarua, Kalou donu, na kena ikatolu, Kalou sa donu, na kena ikarua, na veivakalou sa donutaki. E sa va sara ga. Ena kalougata e rua tiko ga. Kalougata. Veivakalougatataki. Ia na donu sa mada tiko na dau, cavuta tiko na vosa donu, era tukuna mai na noda qase sa donu. Ia, Kalou donu. Na Kalou ni sa donu, veivakalou sa donutaki. A cei sa lako tale tiko ga na gone. Meu dau lako na makubuqu, meu lako i Suva. Era kaya mai na gone, tutu. Sa donu na ilakolako. Na tale ga, ia, sa donu tiko mai. E vakayagataki tiko ga na vosa. Kalou ni sa donu. Kalou ni sa mana, Kalou ni sa tu. A cei na vosa vakaitaukei me da vaka. Vinaka vakalevu sara nomu bula. Mo sa rai levu vinaka ruarua tiko mai kari. Vinaka vakalevu. Kalougata tiko. Nomu bula na sa tu mai. Sa donu tiko nomu bula. Veivakalou sa donu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara Manasa, na nomu semati tutu mai na siga levu. Keimami marau, keimami marau na siga levu. Na talanoa rogorogo vinaka e vu mai nomu loma i loma sara. Keimami marau, e solia vei keimami e dua na tamani vuli levu. Ni da donuya tiko na gauna dredre kea, me mada tiko ga na Kalou ena noda bula. Keitou sa loloma sara tu vakalevu i Kalabu, me vuavuai vinaka tu mada ga na nomu logasuli, vata kei na ivuso. Dua na siga o na qai lako yato, o na qai lai kana ivuso. E, vaka sa donu, lako mai. Vinaka, vinaka. Sa vinaka. Vinaka vakalevu sara, muru mataka mada na veitegi ni. Vinaka. Vinaka, vinaka. Lomani Hawaii, Hawaii, Hawaii. Isa. A donu, loloma sara tiko i Hawaii. Moce tau, moce tau, moce tau. Io, moce tau. Ni moce, ni moce. Vinaka, vinaka. Isa na gone. Vinaka vakalevu, kalougata na vuli, kalougata na sasaga. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Sa donu, sa donu tiko. Sa donu, sa donu. Isa. Vinaka. Isa, vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, dua na ka na rogorogo vinaka ni veitalanoa e mai yaco tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Da marau ni solia mai na nona gauna na turaga, italatala qase vakacegu, Pauliasi Mateboto Vatanitawake, turaga ni Namara, Sanima mai Kadavu, ena nona yavusa o Naisogoika. Sa turaga yabaki 91. Dua na ka neimami marau, na lewe i Viti kei na veiwekani ena veiyasai vuravura ena talanoa totoka e mai wasea tiko o koya vei keda ena siga nikua. Ena noa eda gade ena koro Dravualu, ena tikina o Naceva, mai talanoa tiko kina vei keda na marama, qasenivuli vakacegu o Bulou Salote Salumi Nawalowalo. Ia, nikua da gade sara ena koro Namara, ena nona mai vosa tiko vei keda na turaga talatala qase vakacegu Pauliasi Mateboto Vatanitawake. Sa da vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei iratou kece na vuvale na Vatanitawake, vei ira kece na sema vakadra ena koro vakaturaga o Namara, ena tikina o Sanima, ena nodatou yasana vakaturaga o Kadavu. Da marautaka ni da mai veibulagoci tu ena gauna oqo, ni da na donuya tiko oqo na sogobutu. Ia, sega ni tarovi keda ni da veitalanoa vakaveiwekani, da vakauqeti, e laveti na yaloda, e rawa sara ga ni da lagasere se cava beka eda rawa ni cakava ena noda marautaka na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ia, eda marau tale tiko ga ena loma ni vica na aua mai qo, na 8 na kaloko, mai Viti, eda na gade tiko kina, ki na vanua o Malaysia. Ena mai sema tiko vei keda e dua na cauravou ni Kadavu, Josevata Marawa Bola, ena nona italanoa ni tabana ni vakaukauwa yago kei na veivakatavulici ni qito rakavi. Au nuitaka ni o ni na qai sema mai kina ena 8 na kaloko ena bogi nikua. Vinaka vakalevu, sa moce tiko yani, vakamoce tiko yani qo i Hawaii, dou moce mai Kalabu, dou moce kece na vuvale na Vatanitawake, kei kemuni kece na sema vakadra ena koro Namara, ni moce, ni moce toka mada.